Masni bisingo khlai nai hinwi waida khaimani. A waida no 18 mas bising pura khailiya, tini 20 mas kawi bo pura khailiya. Ang yathek lam himwi nai khani dukho no sorkarni thani phunuknani baidho wngkha. 9 tarikho chwng Delhi o Jantar Mantar o dhorna khainai. Already bubagra bono sahorkha, taisingo bo sahorkha. Ang fully cooperate khainai, fully tongo, khabo khaikha. Tei bo nije bo phainai. Tei chini Maharani mananiya Lok Sabha ni MP bo bo phainai hinwi bubagra sahorkha. Gahai phano joto political parties ni adong rokno no, jetomo Tiprasa rokni bagwi se o movement. Aboni bagwi joto adong rokno no ang o je movement o phainai khorang thansa wngna bagwi sorkar no Tiprasa ni manthai no rwsidi hinwi chap rwnani bagwi borok joto phaithung hinwi ang borokno officially ang letter rohorwi bo koboknai, mail khai bo koboknai, hai phano phone khai bo tabuk koboknai, hingkhe phaidi. Tabuk ani yago porcha tongo oro Tipra Motha, BJP, CPM, IPFT, Congress, joto political parties ni adong ni number tongo, joto political parties ni khorsa kwnwi no ang kok saharnai, phiya ba letter hingkhe joto no rohornai. Hingkhe phaidi puila o chwng Chief Whip of Tipra Motha Party, nini Tipra Motha Party ni Chief Whip Bidhan Sabha ni chini borom gwnang MLA Biswajit Koloi bono puila call khainai. Hingkhe boni yagulo tei khoroksa leader Tipra Motha no khainai. Boni yagulo, borom gwnang sir, ang David Murasing, ang Chief Whip chini da Biswajit Koloi MLA bai kok saima tongna bwlai. Yes, yes. Hingkhe sir, chwng tabuk je movement khaimani, obo agulini simi Delhi, omo Tiprasa ni movement hinwi uansugwi ang kaisa chikon se initiative nawi nai flag, India ni flag twinai Tiprasa wngwi nai ang tini choba khaikha. Bo choba khaitani bo sir norokno ang request khaio, Tipra Motha ni wngwi norokni response bahai abono request khaina bagwi ang call khaimani ta live o. Ang jotono belai kaham initiative, ang to age bo sajak sakha, khaini, tei mo to belai kotor initiative ni ma tali mane tei Agartala to Delhi pandal yaksa. Mo kha actually mo birat sahos bepar. So mo ang uansukgo joto mani tabuk ni jebo initiative nangkha, mo kaisa initiative. Tei logi Tipra Motha ni joto bo logi tongo. Bo logi tongo. Bo sondeho kwrwi. Kai chwng muchungo, chwng to ar participate khaina to muchungo. Haiphano ekjon samung tongmani bagwi hoito ba kuna kuna babe nairok rohorlaikha baksa, hoito ba baksa Delhi o thangwi rwbainai ongkhorwi bo thangnai uansugwi tongo. Jotono tongo, Tipra Mothani joto MLA rokni bini logi tongo ebong mo to tamo wngnai abo to saimanya, tobe khe chwng jeswk mankhe chwng chesta to ma khlainai bwla. Ang bai ang joto bono sana muchungo, je bini logi Tipra Mothani joto MLA no tongo, abo phano doubt kwrwi. Chwng most welcome bono, belai belai hambai ma sao. Bo hai khe kotor initiative nawi je chwngno chini bwkha bahajakna moto Delhi o thangwi ang ma bo ma bo abo bo si ang khe ma so maya tong mani ya tong abo si kintu je chesta khai tongo je bo nwng je babe hard work khai tongo oboni ang no belai support khai tongo. Hambai, hambai sir, hambai sir. Hambai sir. Belai belai hambai sir. Thank you, thank you. Hingke phaidi norok boni reaction khlai ma khna, karon omo to Tipra Motha ni chwng fight khailiya, Tiprasa ni fight khaio. Aboni bagwi phaidi tei khoroksa Tipra Motha ni no call khai pinai, borom gwnang montri tei chini borom gwnang Honorable Minister of State, chini borom gwnang Biswaketu Debbarma. Hello. Sir, ang David Murasing, nini nuphayong, hingke chwng Facebook live o tongo tabuk, joto media o tongo. Hwnkhe sir, chwng agulini simi Delhi jora himwi thangmani, obo to Tiprasa wngwi se tabuk ang himwi tongo. Kuno political party ni wngwi himya. Hwnkhe hai phano o jagao, sir, norokno 9 tarigo phaina bagwi ang je kobokmani jagao, o jagao sir norokni kaisa kisisa message rwna bagwi ang oro nono call khaijakmani. Kisa sadi sir. Logi bo riwi tongo. Ar obosoi phainai salo teibo strongly chwng logi rinai, je jaga chini Tiprasani hamkrai tongo khe chwng a jagao hor kaino logi rinai tongo hai se. Hambai, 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 hambai sir. Hwnkhe borok bo phainai hinwi sahor bai kha, hwnkhe tabuk tei khoroksano chwng call khainai. Hwnkhe tabuk phaidi chini borom gwnang sir BJP ni chini minister Da Bikash no call khainai riono chini borom gwnang minister Sir Bikash no. Hwnkhe boni pore chwng BJP ni adong tei khoroksa kwnwino call khainai. Boni yagulo chwng CPM, IPFT, Congress, joto party ni leader no chwng call khailaiano. Boni mane chini dophani bagwi borok tamo uansuk, borokni khugo chwng khwnalaiano. Tei waisa try khainaino. आप जिस व्यक्ति तक पहुंचने का प्रयास कर रहे हैं, वो इस समय आपको तुरंत नहीं पा रहा है। कृपया बाद में Tei jak bo dui bar call khaikha, receive khailiya, jodi call back khaikha hwnkhe bini feedback khlaino, receive khailiya khe tabuk to alada matter. Hwnkhe phaidi tak borom gwnang MLA chini Sir Rampada Jamatia bono call khailai phinai. 7005786938. Chini Sir Rampada no call khai tongo. आप जिस व्यक्ति को कॉल कर रहे हैं, वो इस समय व्यस्त हैं। Oh, bo call cut khai rikha. Hwnkhe boni pore chini Bimal Kanti Chakma MDC ni, chwng bo main leader BJP ni MDC ni, ADC ni, bono call khai rikha. 9061726. Omo khe ADC ni MDC ni je chief leader Bimal Kanti Chakma sir, bono ang call khai tongo. Tei kaisa kok sai namo chwng joto ni thani ani number tongo borokni. Ani number no bo reply rikha, ani kok ya borok sini hwnwi number no. Teisa call khaini phino. कर रहे हैं, वो इस समय आपकी कॉल नहीं ले पा रहा है। कृपया Kwnwi kwnwi khe call khaikha, BJP ni kwtham leader no call khaikha, borok khe call receive khailiya. Khoroksa sir hwnkha khe call cut khai rwkha, hwnkhe phaidi. Tabuk chwng CPIM ni no call khai nailiya no. CPIM ni hwnkha khe chini Jitendra Chaudhary sir no puila call khai no. Jehetu leader of opposition tei solo member, nini bo CPIM ni tei Tiprasa ni CPM ni bo khoroksa member tei leader of opposition, bono call khai. 62 56 78 42. 62 56 56 78. Borok call receive khaiya phano, ba borok call reply rwya phano, ang borok no omo bo khai phinai, mail bo khai phinai, mail khai bo jana phinai. आपके द्वारा डायल किया गया नंबर या अभी switch off है या नेटवर्क क्षेत्र से बाहर है। कृपया कुछ समय बाद कोशिश करें। Oh, bo network ni phataro tei swrapsa pore bono teisa try khaini phino, tabuk phaidi Radhacharan sir no call khai phinai. 8436 12 7262. Chini Radhacharan sir, ex CM. आप जिस व्यक्ति को कॉल कर रहे हैं, वो इस समय व्यस्त हैं। Bo ani call no tanwi rikha, bo ani number no sinio. Hoito borok kok sana muchungjaya phano wngwi mano. Ekhon ang letter bo rohor phinai. Hwnkhe jehetu cut khai rikha, teisa call khainani kono proshno phailiya. Phaidi tabuk chwng, borok to National Party ni thangkha. National Party ni tei kaisa no chwng call khai phiyano. Chini Congress ni theke to kono MLA kwrwi. Haiphano chini Sobdo Kumar sir, Sobdo Kumar Jamatia sir bo Congress ni tabuk Tiprasa ni bisingo leader, bono call khainani phiyano. 61 35 807. BJP tei CPM ni kebo call receive khailiya. Okay. Hoito borokni party line o problem wngjagwi de khaimani ya sai. Omo khe Sobdo Kumar Jamatia sir. Bono khai. No, hwnkhe Facebook live o bo tongo. Ang David Murasing. Agulini simi Delhi jora tabuk chini je Tiprasani manthai sokthaino mannani bagwi je kisisa phan leroi mano hwnwi 6 mas ni bisingo jeta kendro sorkar rwna hwnmani accord, abono 18 mas, 20 mas lai rwya wngma bagwi amoni protest o himwi tongo. O jaga o 9 tarikh o chwng Delhi o Jantar Mantar o dhorna rwnai tei chini kha dumani phunuknai. Hwnkhe omo to ang kuno political party ni representation khainai ang himya. Hwnkhe aro joto party ni MLA rokno ang call khai tongo. Hwnkhe Congress o to chini Tiprasani nwng leader, hwnkhe nono aboni bagwi call khaimani. Hwnkhe sir, nwng oroni o nono ang kobogo, nwng 9 tarikh o chwng Tiprasa rok joto khorang thansa khe tisana bagwi kuno color and creeds hinwi chwng uansukyawi chwng joto pal khe jodi khorang thansa khe tisa phano khe belai khe chanai. Omoni bagwi ang call khaimani sir, hwnkhe nwng kuno kok sana tongkhe sai mano sir. Sorry, sir. Bujiya. Ang to David Murasing ani identification wngkha tabuk ang khoroksa Tiprasa, ang khoroksa Bharatiyo, sei Bharatiyo tei Tiprasa hisabe ang ani. Sir, ang political color no ang orno represent khaiya tabuk. Tabuk hwnkha khe sir, ang Indian flag no twi se movement khai tongo o muhurte. Sir, abo to jani ja uansukmani bepar, haiphano ang hai khe uansuk. Hwnkhe sir, political. Political, sir, ani kaisa question kaisi. Political color gwnang khe sir political ni phataro thangwi jatini bagwi kok sai maya de? Sir, ani kok kaisi nang debate to khaina thangya, nono request khaina bang phaio. Hai phano ani kaisa no swngmung kha khe sir, ani. Ani kaisa ni swngmung khe sir political color gwnang hwnkhe political ni phataro thangwi chwng dophani bagwi thansa khe choba khailai maya de. Obo si. Hwnkhe hai phano sir nwng jodi phainai hwnkhe ba phainai phaiya hwnkhe ba phaiya hai phano nono ang just request khaini bagwi call khaima se. Do. Nwng problem wngjak khe to politically problem wngjak khe to sir. Obo to nini matter. Hambai sir. Tei bo saka politically bo problem wngjago. Aboni bagwi ek prokar phaimaya hai khe no wngkha. Omo to debate program ya, hoito bono political ni pressure tongo. Hwnkhe ang political party Tipra Mothani wngwi mano, hai phano ang tabuk Tiprasa wngwi se tabuk choba khai tongo. Tipra Mothani flag balwi to oro khai tongya se. Hwnkhe Tipra Mothani flag balkha hwnkhe ki ba Tipra Mothani flag baisa baljak hwnkhe ki dophani bagwi ki ang kok ma saliya hai de. Hwnkhe ang dophani bagwi kok samani khe samani kwlaiya de, ang choba khaimani khaimani kwlaiya de. Hwnkhe jak, hwnkhe debate khailina kok ya. Hwnkhe chwng CPM ni nobo kwnwi no call khaikha, kwnwi no call cut khaikha, BJP ni bo receive khailiya, call cut khaibaikha. Congress ni sir call receive khaiphano bo, abo political no bo important, mane political no bo teksa important rwma bagwi bo omo khaimaliya. Hwnkhe phaidi tabuk chini IPFT ni no call khailaino. Chini puila bono chwng call khainai, chini Sukla Charan Mahasoy no, chini montri no, call receive de khainai. Person you are calling is currently busy. Call again later. आप जिस व्यक्ति से संपर्क करना चाहते हैं, वो अभी व्यस्त है। कृपया थोड़ी देर बाद कॉल करें। Okay. Already the Simon busy khai. Tei sa try khai. Ai, call. Chini borom gwnang montri. Hello. Borom gwnang montri saheb, ang David Murasing nono call khaimani hwnkhe kisa kosto rwna bagwi call ma khaijak kaisa. Hwnkhe tabuk joto media nai tongo, Facebook live o bo tongo. Joto political party ni adong rokno ang personally ang invite khaina bagwi call khaio. Hwnkhe boni pore ang letter bo rohornai norokno mail o, khwna soni ni bisingo no. Hwnkhe chwng Tipra Mothani MLA montri rokno bo call khaikha, ang taising borok live o no, borok jotono phainai hinwi sakha. Chini BJP ni bo chwng je leader rokno call khaikha, borok call receive khailiya, busy khai cut khai rikha. Boni pore CPM ni no bo call khaikha, borok kwnwi no busy khai cut khai rikha, number sini phano. Congress no call khaikha, Da Sabda Kumar Jamatia no, bo hwnkha khe, khe jotono no khai tong. Khe abo khe haino, sir, chini Tiprasa Accord, Tiprasa ni permanent solution ni bagwi Kendra Sarkar 6 mas bising solution khainai hwnmani tabuk 18 mas lai 20 mas wng tongkha, tak bo khaiya. Goboni bagwi nang sadharon ekjon chukya borok phano Agulini simi Delhi jora himwi ma phaikha. Ang chukya no sobse kotoi no, hai phano ang ma phaikha sahos kaisa phunugwi. Hingkhe o jaga o 9 tarikh o Tipra Mothani ang political color gwnang wngwi mano, hai phano tabuk ang Tipra Mothani flag baliya, India ni flag balinai. O jaga o Tiprasa ni khorang no thansa khe tisalainai hinwi ang phaikha. Hingkhe o jaga o norokno ang kobokjago personally, norok 9 tarikh o or jaga phaikha hingkha khe. Kebono ang to huliya to jari khaimaya, pressure kham kham khaidi to saimaya, request se khaimano. Am bagwi ang nono force khaimani ya, just request khaimani se. Ono jodi chwng thansa khe jodi pal khorang tisalai makha hingkhe ba sorkar tei kisa chabo kwlai mano, chini dabi no tei kisa dakti borok Tiprasa ni solution khaina bagwi tei kisa dakti table o borok achugwi mano. Khe boni bagwi nono request khaina bagwi call khaijama se. Hambai sir, khe nwng kuno message tong khe sir sai mano. But chini president no address khai rwdi. President no bang call khainai, letter bo rohornai. Abono party ni president no chithi address khai rwdi. Khai rwnai, khai rwnai ang. Sir, lukurokni bagwi nini kuno message de tong? Bo se kok sana muchungjakliya. Cut khai rwkha, bo sakha president no letter rwi rohordi, abo to letter to rohornai na. Ai, bini kuno problem tongna. Ya phaidi, chini IPFT party president no bo chwng call khailai no, chini Ata Prem Kumar Reang no, chini borom gwnang no. ex minister. Chini party president no call khai tongo. Letter bo rohornai jotono no, mail bo khainai. Hwnkhe letter tei mail khainai abo jotono preparation najakna. Khwnani bisingo jotono rwi rohorjaknai tei abo social media tei media bo publish khainai. Thansa ni choba khailainani le tamo somosya tong? Hwnkhe ang to The person you are calling is not answering. Please call. Hwnkhe bo receive khailiya, hai phano tei waisa khailiya na. Chini IPFT party ni president, borom gwnang president, Ata Prem Kumar Reang, ex minister, bono call khai tongo, waisa khaikha. Khulumkha sir, ang David Murasing. Hambai. Ang tabok UP o no. Sir, tabok kok khe hai se, joto media kisa camera chakjak, hwnkhe live o bo tongo. Acha. Hwnkhe tabok Taisingpura chini montri babu no bo ang call khaikha. Acha, hwnkhe joto political parties no ang call khai tongo, hwnkhe acha, acha. Tipra Motha ni no bo khaikha, BJP rok no bo khaikha, hwnkhe CPIM no bo khaikha, Congress no bo khaikha. Hwnkhe sir, kok khe hai se ang Tipra Motha ni political color gwnang abo thik, hai phano abo bastob phano ang ani je zonal ni resign rwi rikha, resign rwmani pore Tipra Motha ni flag no balwi ya, ang India ni flag no balwi, kono ang Tipra Motha ni kok bo saya, Tiprasa ni kok no sawi ang aswk jora himwi phaikha. Je ang o kok bo saka je IPFT bai bo agreement khaijak 18 ni swkang. Abo bo implement wngya kho. Tipra Motha bai bo abo agreement wngkha 24 ni swkang. 6 mas ni kok rwmani 18 mas lai 20 mas wng tongkha, tak bo implement wngya kho. Omoni bagwi no phaidi joto Tiprasa jora leader tongnai rok. 21 jon tabok MLA tongo Tiprasa ni, MLA montri tongo, 30 jona MDC, EM tongo. Hwnkhe chwng joto jodi pal khe jodi khorang tisa lai kha hwnkhe, o jaga o kendro sorkar tei kisa chabok lai kha hwnkhe to teisa daiti dabi manani lainai. Gamoni bagwi no ang oroni o ang chukya, hwnkhe ang sinjono ang mane ang chukya. Ekdom ang chukya kotoi nang MLA bo MDC bo ekdom sadharon borok. Hai phano ang tini himwi phainai che kaisa chesta khaikha sir. Hwnkhe o jaga o norok jodi pal khe phaikha hwnkhe ang norokno invite khaio personally. Maharaja song to phainai sarkha, MP bo phainai sarkha, joto MLA MDC phainai hinwi borok bo kok sarkha, taising borok live ono. Chini chief whip da Biswajit Koloi tei da Biswaketu. Hwnkhe hai phano Congress ni hwnkha khe chwng party khaimaya hinwi bo saka. Hwnkhe CPM rok ni bo borok phone khosaliya, BJP rok khe phone khosaliya, number sini phano. Norok IPFT ni kwnwi ni phone khosaka, hwnkhe nini montri bo phone khosaka, bo khe nwng bai kok salai sidi hinwi sao. Gam bagwi nono call khaikha, hwnkhe chwng personally letter bo ang nono rohornai norok no joto nono. Hwnkhe omo jehetu kono party ni ya ba, hwnkhe norok joto oro 9 tarikh o jodi phaikha hwnkhe belai khe chini bagwi Tiprasa ni bagwi hamnai. Oboni bagwi ang call khaijama se invite khaina bagwi sir. Belai kaham no, abo to thik no, nini je uansukmung, abo mane juktigoto ebong abo grammar sompurno. Chwng jehetu bui khosaya wngthung wngya thung, chwng to ancholik khainai bai khainai, chwng tei Tiprasa ni manthai suthai dabi ono chwng IPFT bo tongo. Hambai, hambai. Nwng din salsa bo IPFT ni warriors ebo tini bo IPFT ni dabi no twi no ba Tipra Motha bo same dabi no chini. Aboni bagwi je samung khai tongmani, aboni bagwi chwng belai no chwng proud feel khaio, chwng prosongsa khaio. Nini samung success wngthung. Ang nini phone number, ang no rigra di hinwi, ang dui jona borok thani sankha, kintu ang no borok pogwi thangkha, ang outlet no rimaliya. Nwng Bihar tikholo tongphuru simi ang phone number sanjak. Hwnkhe aroni pore hwnkhe ang bo ani samungo kisa busy wngwi, tai o samungo success khainani thani ang bo kisa tension bai tongma bai busy bai kasuya basuya bai khe tei jogajog khaimaliya, haikhe chwng, ang bo miya o sokphaio, Agartala ni thangnai 11 tarikh ni simi okhormani. Miya o sokphaikha, tabuk dui ek din bising Agartala phainai. Hwnkhe jehetu nwng nini message abo ang thani phaikha, ang ese pa dolni sobhapati hisabo, abo ang dolo kok tisanai. Abo dolo kok tisa khe alochona ni madhyome o chwng bwswk jora tei nwngno sohojogita khaiman ba nwngno bo tei Tiprasani dabi o chwng bwswk jora tei sohojogita khaiman chwng abo alochona bisingtwi uansuk lainai do. Belai belai hambai sir. 9 tarikh sir ang letter rohornai tei 9 tarikh norok kindly please norok attend khaima khe belai khe khakchangnai, ang to kha khaio. CPM ni MLA leader of opposition Jitendra Chaudhary sir bo attend khaina nango. Jodio borok call receive khailiya ani number borok sinio. Hingke chini BJP ni chini MLA montri borok bo omo khainani nango. Karon jehetu omo to Tiprasa ni bagwi common demand. Hingke norok call tisaka tei norok response rwkha. Belai khe ang khabai khukbai hambai yapharo sir. Hambai sir. Sir. Hambai. Hingke chini Jitendra Chaudhary sir norok taising borok habya tei waisa try khaini phiyano. Last try khaini ano. 9862567842. Tei waisa last try khaini sini. You are calling is either switched off or not reachable at the moment. Try later. आपके द्वारा डायल किया गया नंबर या अभी switched off है या नेटवर्क क्षेत्र से बाहर है। Jai hok, ani daityo ang palon khaikha, joto political parties ni leader no ang call khaikha, tei kobokha, ang sobche chukya borok Tripura rajyoni, sadharon ang borok, kuno chukya se ekdom ha bai misiljak borok, kintu ang chesta khai tongo. Ang bagwi jodi chuknai borok rok joto leader rok jodi pal khe thansa khe phaikha hwnkhe, chini demand no kwlai khe manai. Aboni bagwi ang call bai to invite khaikha, baksa receive khailiya, call cut khai rikha. Hwnkhe aboni bagwi belai khe kha khamo. Hoito borok jodi ulo reply rohorkha hwnkhe call back khaikha hwnkhe, obossoi ang norokno khwna phungo teisa live khe janoknai, sabo tamo response rwkha. Boni yagulo chini duita regional party ni borok rokno saka je omo kaham kok chwng joto phainai hinwi nai. Am bagwi belai khe borno khe ang khakchangma mankha. Hingkhe ang sudu bukhuk bai ya practically chwng ma khailinai. Ar oro jaga to sudu regional party ni khai khe wngya bo national party Telangana manphuru national party Congress BJP joto se against Telangana mano. Ngam bagwi regional party rok simi khaikhe bai khe wngya. Joto national party rok ma khainai. Hingkhe chwng simi khaisinai hingkha khe omo dabi teisa mana tubunai. Chwng simi khainai hingkha khe Tripura thangwi rasta rok ma khaisinai. Chwng simi khaisinai hingkha khe jonotano twinai indefinite strike rok ma khaisinai. Bwsago lui phano ma thwisinai hai se parliament bwskango. Chwng simi ma khaisinai hingkha khe law and order phano chaya wngsinai hai se movement kwrak khaikha hingkhe. Ang bagwi kwlai bai mana no. Norok please yathek romwi no khulumwi ang kobogo. Kwlai bai mana no kisa chatok lai sidi, sakthar lai sidi hai se. Tini salsa jodi norok bokhorok kong kha khe, tini salsa jodi jatini bagwi kok sakha khe, kusung kusung mol brum brum Tiprasa jati dopha se yok saba mannai. Hingkhe ang call khai phano, call bai simiya official letter soho letter no publish khainai, jotto MLA ni thani rohornai, jotto MDC, EM leader ni thani rohornai, ang with sign, ani sign khaimani soho ang rohornai, abo bo ang Facebook o khwnani bisingo no publish khainai. Norok nugwi mankha na chini Tiprasa leader rokni reaction, tei chini borom gwnang khoroksa Congress ni leader, bo to sakha party ni kokno bo important wngjakha. Okay, jak kok kwrwi abo jani ja, gonotontro to, democracy o to jani ja, views jani ja, points narwknai hai se. Kintu gonotontro ni phano gonotontro ni bisingo bo chwng Tiprasa rok khe Tiprasa ni bagwi alada wngwi chwng kisa, kisa tola nokhorwi chwng uansukna nangwi se o jora hai se. Party no se important rwlaiya hingkhe chao hai se. Party no important rwi tamo manai ba? Tipra Motha ni flag, IPFT ni flag, BJP ni flag no nasigwi chwng bohok dopung no bai de masa no ba, bai building no ba. Amo chini solution de phaina ba. Chehara bai flag bai tabuk chini solution wngya se. Chini samung bai, chini movement bai, chini bwskangni achievement bai se chini dopha tamo wngwi wngya, chini contribution bai se dopha tamo wngwi wngya. Oro jara tini himpainai rok kebo montri MLA ya. Boni bwskango montri MLA wngnani kono imang kwrwi se. Tam imang tongo, Bapin tam imang tong, Da Swadesh ni tam imang tong, i Fuji Babu ni tam imang tong, pension manwi tongo. Oro kwbangma tini bwrwi rok phaibai se, tam imang tong, tam dorkar. Oro no wahan bazar serinai, muya serinai, nok hukjak rinai phaibai nani. Tam dorkar, o hachugo tongnai twi se manung ya 70-75 bosoro. Borok se ano twi khani rohornani. Tam dorkar, din hajira 200 taka se kwrwi, ano 500 1000 khe rang dai rohorwi chubachu khainani. Karon jotono muchukjago yoknani. Jotono muchukjago solution tubusinani. Buini yathek tola tongmani khe muchukliya. O Probu neta rok norok si bujiliya hinkhe o chikonsa kokno lukurok biyang thanai. Hambai, jotono khulumkha, swngmung sithung, hinkhe ang letter rohormani norokno jotono phunuknai.